kita khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salat beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée tanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh, sahabat-sahabat droeneuh, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong geukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Bak uroe nyang mulia nyoe, Allah Ta'ala neukirém pedoman, peulajaran, peuringatan keupada geutanyoe. Kiban neupeugah lé Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Tieb-tieb geutanyoe ka taudeb, pasti tarasai maté. Soe mantong geutanyoe hana teukeucuali. Teumasok droeneuh malée mawöt peutugas maté, tapi payah na roh, walaupun ka neupeubuet ateueh gob, peungamisan payah keudroe keunong, hana jadi jeuet elak. Neupeugah lé Allah, "Iza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ajal han teulat meuseudetik, han awai meuseudetik. Meunan cit abéh umu nyoe kiban nyang ka geupeubuet seubab lé Allah. Ladôm hana sakét, ladôm na sakét, keu seubab. Ya, toh contoh nyang hana sakét. Nyan uroe keujadian di dayah lôn peugah peuleupasan lagée nyoe, sidroe ureuëng pimpinan dayah dari geutanyoe cit di Tanjong Beutih, Pantai Lambu, geusoping. Singoh ka droeneuh hana sakét, hana sapeue. Seu-i that ka bacut. Ya. Ata gobnyan syuting, lôn baca, lôn geupeuleumah lé ngon. Teungoh peue haba. Hai sigal-bugal bandum geujak keuluwarga hideh keunoe nyan. Nyang alumni geutanyoe di Tanjong Beutih, Pantai Labu. Ya, nyoe bandum turi cit nyan. Nyang geusyuting ata gobnyan. Geupuwoe lé nyang geusyuting peue nyang na nyan. Ya. Uroe nyoe singoh. Jadi, meunyoe meunan, bék tapike droe teuh sehat, tapi nyoe ka trok bak panggilan Allah. Ya. Taudeb tamuda sigoe. Taudeb sigoe. Lheueh tamaté, lheueh taudeb tamaté, han jeuet taulang bak udeb. Ka lheueh tamuda han, memang le that-that ureuëng muda geugoh watée muda, sang-sang sabe-sabe muda nyan. Padahai dua uroe teuk ka tuha, han jeuet lé taulang bak muda. Ya, le that teupeungaruh ureuëng muda sang-sang seumudeb muda tanyoe. Hana tuha-tuha. Ingat lalée, lalée, lalée. Meunan cit ka trok bak udeb. Jiteumeung tuha sang-sang hana maté-maté, nyang maté cit ateueh gob. Padahai cukôp dit ureuëng nyang jiteumeung lé tuha. Gampông tanyoe na Abu Mi nyang ka na 100 thon na? Hana, meusidroe hana. Hanya nyoe 100 thon leupeugah hana. Thang 80 ka. Ka meusuki that-that. Ha, jadi hana tathée sidroe, sidroe, sidroe. Meunyoe meunan, peue sa tujuan nyang geupeuleueh keunoe geutanyoe lam dunia? Tujuan Allah geupeuleueh keunoe lam dunia, neupeugah keu droeneuh, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tujuan Allah geupeuleueh geutanyoe lam dunia untuk menyembah Allah. Nyan tugaih nyang geujok geutanyoe. Tatem turot lagée nyang ka neuatô lé Allah. Allah Taala ka neujanji keupada geutanyoe syeuruga. Han tatem patéh, geujanji lé Allah, geutanyoe lupa datang mangat that tapeutimang udeb. Ka keuh rhot lam nuraka ateueh singoh. Nyan jipeungeut lé nyoe udeb. Nah, nyoe hana tapakat geuh. Kadang-kadang jipeungeut lé nyoe, toh. Sang-sang di geutanyoe hana maté-maté nyang muda. Yue maju laôt di Cut, yue maju sifé limong. Teungoh uroe raya, jak muda-mudi hana nikah manoe lam laôt inan. Kaulan bebas, trok ék rawa mas, nyoe. Lheueh teupeh mukat keunoe kota, dan teupeh mukat rawa mas. Nah, jipeh lingkong meusikhan droe hana. Padahai bak tapike umu muda, nyang nan pergaulan. Hana tathèe. Sabab maté nyoe hana musibah trok tuha. Teungoh siuga-uga sang-sang hana ujian, padahai singoh cit ka jihah lagèe cerita nyak nyoe. Teuma droeneuh nyan ureueng cit teungoh seumeubeuet teungku nyan ka nyan. Meunyoe tanyoe, jeuet taubah sikap. Ya, toh ubah. Lalée nyoe tapinah bèk lé nyoe. Bèk kadang-kadang geutanyoe teungoh inok ijak Jumat, teungoh khutubah. Meunyoe hana pakat buet geutanyoe keuseumpatan rayeuk tajak lam sawét raseuki watèe nyan. Inok ijak Jumat geutanyoe lam bak sawét. Ya. Teukeudi, jeuet maté nyoe han meunyoe pat nyang tateumpôh. Miseue jih maté geutanyoe buleuen Ramadhan. Na tapuasa buleuen Ramadhan. Maté lam taat. Teuma meunyoe maté keu Ramadhan, tacok boh sawét gob, teungoh watèe Jumat, keunong boh sawét atau bah. Padum peue maksiat. Kadang-kadang puasa hana. Jadi, kon sigoe bak watèe Ramadhan göt, meunyoe miseue teungoh watèe Jumat, maté geutanyoe gam hana Jumat. Paih Ramadhan hana puasa. Paih ka na taloh, padum boh maksiat meusinan-sinan. Nyan, ijak meunyoe na tausaha bubèk lam maksiat, hana tatujuan maté nyoe. Nah, meunyoe meunan, teungoh udép nyoe bèk taboh watèe. Geutanyoe nyang masa mata meubeuet tabeuet, geutanyoe nyang hana meuikat ngon nyan tabeuna tapeudong jamaah beuet. Sikureueng-kureueng sigoe Jumat beuna dua goe. Jeuet leubeh-leubeh geutanyoe aneuk muda, dadeueng that-that, mudah that di maté mita aneuk muda. Di ureueng tuha teugeujak teujalan cukup hemat geuh, han jeuet plueng teuga di geutanyoe cit. Wena. Ya. Ka watèe wék bengkot ngon tekongan, ka keudeh lam lôn, ka beh. Ya. Ék Honda hai teumeu ngon ureueng tuha, jareung ureueng tuha hai teumeu. Nyang muda hai teumeu. Geutanyoe nyang muda, bak tapike droe teuh muda. Taplueng ubé na gas. Ya. Ya, jadi meunyoe meunan, nyang maté ka pasti trok peue cit geutanyoe. Teungoh udép nyoe, bèk boh watèe nyang ka geuyue lé Allah. Mangat roh tapeubuet, beuna tabeuet. Ngon na tabeuet geupeugah. Kareuna peue teuma geupeugah na lam beuet, singoh watèe hana lé udép, peugah bak Allah, "Farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Ya Allah, neukeumbali lôn lam donya, lôn taubat, ya Allah. Peunyesalan that-that hana lôn peubuet, lôn pike lôn mantong muda, maté muda. Sang-sang nyang maté keudeh dalam jantai tuha. Peunyesalan, ya Allah, neukeumbali lôn lam donya. Trok u mahsyar sapeue hana geubi lé, hana aneuk mata teupinah, hana lé hi manusia. Peugah bak Allah, "Rabbi, lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Ya Allah, pakon neubi lôn ureueng nyoe jeuet keu ureueng buta, jeuet keu ureueng klo, lidah jeuet seumeugah, hi hana lé manusia, pakon meunan, ya Allah, lôn lam manusia, manusia. Ha, kah lam donya manusia, hi manusia, tapi buet Hana ka, akal nyang ka geuboh, dumpeue han ka pakék bak geuyue lé Allah, maka ka hai ka duek manusia. Geujak boh keudeh lam neuraka geuyue lé Allah. Watée trok binéh neuraka, peugah lom. Geutanyong lé malaikat, "Alam ya'tikum nazir?" Watée ka duek lam donya, na toh nazir bak kah? Nazir pun Rasulullah, dan nyan ulama wali Rasulullah. Na geupeugah lé ulama nyang asoe kitab Allah, soe nyang taát Allah geubri syeuruga, soe nyang maksiat keu Allah akan neuraka, na ka deungoe? Qalu bala, na kamoe deungoe. Bal kadzabna, tapi kamoe anggap remeh, kamoe dustakan. Peue geupeugah teungku, neunan teupeu cit. Ha, nyan keuh nyan. Ha, laén peue teupeu teungku. Ha. Padahai teupeu teungku mangat that tacok boh sawét gob, ka lheueh gob pula tacok contoh nyan teungku. Ha. Jadi, takheun teuk, "Qalu law na'qilu aw nasma'u ma kunna fi ashabis sa'ir." Ya Allah, seukira lôn tem deungoe naseuhat watée lam donya, lôn tem peuguna watée bak ka geuyue lé Allah, hanjeuet lôn uroe nyoe ka asoe neuraka. Malaikat teutap geutik. Klik ubé klik. Klik ubé na cara nyan klik. Watée trok lam neuraka, geukirém lom malaikat lé Allah. Geutanyong, "Ma salakakum fi saqar?" Hai soe ba kah keunoe lam neuraka? "Lam naku minal musallin." Kamoe kon ureuëng tem seumayang lam donya. Kon ureuëng tem puasa, kon ureuëng tem boh zakeuet, kon ureuëng tem pajoh nyang haleue. Galak ngon nyang hareuem cit ka meurasa, meukan hareuem hana meurasa. Ya. Nyang hareuem, bata nyang hareuem cit padum habéh meurasa. Sigala ta-ta-tu keudroe nyan, nyan meunan geuceurita lé Allah lam Quran. Ka, geuwéh malaikat. Jikheun lé apui, "Lôn apui. Nyoe keuh lôn amal kah, ka sia-sia hak Allah di watée udeb, ka sia-sia di watée lôn han ka seumayang lôn, ka sia-sia lam asar han ka seumayang, lam maghrib, isya, suboh." Ya. Jikheun lé apui leuhu, ka ci ingat duna nikmat Allah, aneuk mata duna rayeuk nyoe ka geubri bak kah. Nyan jiulang lé apui, sigohlom jiulang lé apui. Nyan inoe na geutong, inoe i Banda Aceh, gadôh dua aneuk mata, na pat tabloe lam mata. Gadôh lidah, méuh seluruh Indonesia gunong méuh trok langét milék tanyoe. Na pat tabloe lidah nyang laén. Nya. Abéh apui leuhu jitimplak ubé na watée, khilaf rasa na lagée. Siuroe simalam dia diem dalam dunia 24 jam. Meunyoe tangui keu seumayang hana trok sijeuem bak limong boh watée. Tapi han tangui geupeugah lé Allah, duna treb diem di dunia siuroe simalam 24 jam. Diem lam syeuruga siuroe simalam 1000 thon. Diem lam neuraka, fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfa sanah. Siuroe-uroe diem lam neuraka 50.000 thon. Nyan jeuet tanyoe bék taboh watée mangat tateupeue makna Quran. Duna treb limong boh watée seumayang, 50.000 thon. Limong boh watée seumayang, siuroe simalam, 50.000 thon siuroe simalam, diem lam neuraka. Ya. Hana sie nyang laén, sigala dosa meunan apui mandum. Binatang lam neuraka meuribée macam dari apui mandum. Ya. Baru penyesalan, "Ya Allah, neukeumbali lam dunia, lôn neuk ibadat, ya Allah. Farji'na na'mal salihan, neukeumbali lam dunia, lôn neuk ibadat, ya Allah. Sithon mantong neubi." Hana sithon sibuleuen jak, ya Allah. Hana sibuleuen siuroe jak, ya Allah. Hana siuroe sijeuem jak, ya Allah. Hana sijeuem simeunét jak, ya Allah. Hana simeunét di kafé lakée, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Na trok tiga meunét. Pi hana pat trok, hana pat dicok lé. Meunan cit tanyoe neubi udeb lôn baca, "La ilaha illallah," bukon di akhé kalam. Hana pat lé cit. Jeuet geupeugah lé Nabi, "Al-waqtu qasir." Watée nyoe lakée peudeueng han takoh jih, jikoh geutanyoe. Jeuet meunyoe nyan neupeugah lé amanah Nabi, geujiyue jaga limong boh sigohlom trok bak limong. Geujiyue jaga muda nyoe sigohlom trok bak tuha. Geujiyue jaga keuseumpatan geutanyoe nan lumpoe, sigohlom itheun lé seumpet. Ya, geutanyoe teungoh muda mantong dan nyan gob bi seumpue segala-gala. Cok watée bék bak. Karena singoh watée ka na meuikat ngon watée ka jeuet geutanyoe keu ureuëng tuha, hase lé tacok watée teungoh nyoe. Tajaga udeb nyoe sigohlom trok bak maté. Tajaga kaya geutanyoe sigohlom gasien. Kiban? Nyan lam apui nyan takheun, "Ma aghna anni maliyah, halaka anni sultaniyah. Ma aghna anni maliyah." Hana faedah harta nyang ka lôn peuroleh. Padahai lôn tanoh blang na, lumpoe na, meunyoe lôn jak haji seb, meunyoe lôn jak umrah seb. Ya. Padahai na han tapakai. Na di ureuëng kaya pih na 1000 hektar na tanoh sawét jeuet. Tapi watée habéh umu, nyang seutôt nyoe dua meutée hana leubeh. Neuék lé harta nyang seutôt tanyoe dua meutée, ka lôn tanoh droe teuh. Halaka anni sultaniyah, ka binasa keusultanan. Masa tanyoe lam dunia nyoe manusia, hai ék tatimang hak manusia, diubah rupa, ateueh rupa bui, ateueh rupa asèe, beumacam rupa nyang hina. Karena neuraka nyan meunyoe ateueh rupa droe ateueh geupeugét manusia, hai pajoh. Jeuet ulôn tamong keudeh geupih. Ya, nyoe keuh faedah tabeuet, mangat tateupeue faedah geutanyoe duek lam dunia siat, siminét akhirat. Meunyoe minét lam neuraka, cit hana trok siminét. Ya. Jadi, meunyoe nan bak uroe nyoe taulang lagée Al-Mukarram Teungku nyoe, manusia, geutanyoe manusia, droeneuh awai teuk geutanyoe. Ya. Nyang taéh nyoe meusti hana damé. Walaupun kaya raya teuh, misée teuh bi sapai, takab utoe sang keureupuk, tapi patut tu wajai hana teulat meuseuleuti, han awai meuseuleuti. Ya, meunyoe nan amal ibadah pajan meungun, enteuk ka maté. Jinoe. Meunyoe jinoe peungeut lé syaitan, syaitan nyang seukah nyang kaya gob. Mangat that tanyoe peureunah, mangat tabibi keu gobnyan kaya gob. Hai tamita keudroe teuh. Nyan peungeut lé syaitan. Meunyoe nan teungoh jinoe keuh, pat nyang hana beureh, tapeubeureeh ngon modal tabeuet, nyang ka salah tatinggalkan, nyang beutôi tapeubuet. Kemudian meugisa lom keunoe. Nyoe teungku nyoe manusia, tiep-tiep ka taduek manusia ka pasti na salah dan na silap. Ka pasti lidah nyoe na keunong tangkurak geutanyoe. Teukeudi na nyang leupah haba droeneuh keu geutanyoe bak uroe nyoe. Tameu'ahkan mantong ék jeuet. Meunyoe geutanyoe tapeumeu'ah desya droeneuh, ulôn teuh taéh geutanyoe, salah tanyoe geutem peumeu'ah lé ureuëng laén. Meunyoe geutanyoe han tatem peumeu'ah uroe nyoe, singoh teuh taéh geutanyoe han peumeu'ah lé ureuëng laén keu geutanyoe. Teukeudi na utang nyang ubit, meu ék jeuet tapeumeu'ah, tapeumeu'ah. Teukeudi na utang nyang rayeuk, bék lé tapeu-utang droeneuh, soe cit tapeu-utang, ha, boh até droeneuh. Ka jeuet meunan? Jeuet meunan? Jeuet. Ha, jadi, dak na utang droeneuh, hana lé keu utang ngon geutanyoe, soe cit ka tapeu-utang, boh até droeneuh. Ha, hai deungon saba, keuterangan. Ya. Jadi, meunyoe nan utang ngon Allah hana lé, utang ngon manusia teukeudi na, kan tanggong lé aneuk, nyan ingat, meunyoe nan Allah Taala ngon tanyoe ureuëng beriman, mudah neupeumeu'ah. Seusaksi geutanyoe, kon nyoe droeneuh ureuëng Islam? Kon nyoe ureuëng nyoe droeneuh ureuëng beriman? Tiep-tiep ureuëng beriman, ureuëng Islam, janji Allah geupeutamong lam syurga. Ya. Jadi, meunyoe nan Umu 7 uroe pintoe teubuka, kamoe mohon droeneuh lagée ureuëng laén tabantu ngon samadiyah, tabantu ngon tahlil. Meunan cit lagée ureuëng laén watée taéh tanyoe geuban meunan cit geutem. Tanyoe tatem jak bak samadiyah bak ureuëng hana lé jinoe. Watée taéh tanyoe ramé jak bak tanyoe. Ha, tapi meunyoe tanyoe hana pribadi jinoe taanggab remeh watée taéh tanyoe. Nyang gab remeh lé gob, dak na hai tem kuat, nah, dek hai tem peumeu'ah keu desya tanyoe. Tapi nyang nyan tapeumeu'ah desya donya, ureuëng laén geupeumeu'ah desya tanyoe singoh. Amin ya rabbal alamin. Inoe ka jeuet taseumayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.